Pieds nus sur la terre sacrée avant le Nouveau Monde. Le chef Dan George, chef héréditaire de la tribu Salish de la Côte et honoraire de la tribu Squamish dans la Colombie-Britannique, fit un discours en 1967 à Vancouver à l'occasion du 100e anniversaire du Canada. Voici ses paroles. Depuis combien de temps nous connaissons-nous au Canada? Une centaine d'années? Oui, une centaine d'années. Et même depuis beaucoup, beaucoup plus longtemps. Et aujourd'hui, alors que tu célèbres ton 100e anniversaire au Canada, je suis triste pour tous les Indiens de ce pays. Parce que je t'ai connu quand ces forêts étaient les miennes, quand elles me nourrissaient et me vêtaient. Je t'ai connu avec tes rivières où ton poisson scintillait en dansant dans le soleil, quand les eaux disaient « Viens, viens et nourris-toi de mon abondance ». Je t'ai connu avec tes vents en liberté, et mon esprit, comme les vents, errait alors sur tes terres bienveillantes. Mais durant ce long siècle, depuis l'arrivée de l'homme blanc, ma liberté a disparu comme le saumon est parti, mystérieusement vers la mer. Les étranges coutumes de l'homme blanc, que je ne pouvais comprendre, ont pesé sur moi jusqu'à ce que je ne puisse plus respirer. Quand j'ai combattu pour protéger ma terre et mon foyer, on a dit que j'étais un sauvage. Quand personne ne comprenait ni n'approuvait ma façon de vivre, on a dit que j'étais fainéant. Quand je me suis efforcé de gouverner mon peuple, j'ai été dépouillé de mon autorité. Vos livres d'histoire ignoraient ma nation. Ils étaient à peine plus importants dans l'histoire du Canada que les bisons qui peuplaient les plaines. J'ai été ridiculisé dans vos pièces et dans vos films quand je buvais votre eau de feu. J'étais ivre. Ô Canada, comment puis-je célébrer avec toi ce centenaire, ce siècle? Dois-je te remercier pour les réserves qui me sont laissées dans mes belles forêts? Pour le poisson en conserve de mes rivières, pour la perte de ma fierté et de mon autorité sur mon propre peuple, pour n'avoir pas la volonté de me révolter? Non, je dois oublier ce qui est passé et enterré. Ô mon Dieu qui êtes au ciel, rendez-moi le courage des vieux chefs, donnez-moi la force de lutter avec ce qui m'entoure. Faites que je domine mon environnement comme par le passé, qu'humblement j'accueille cette nouvelle culture pour m'élever et me perpétuer par elle. Ô Dieu, comme l'oiseau tonnerre, je m'élèverai à nouveau au-dessus de la mer, j'empoignerai les instruments du succès de l'homme blanc, son éducation, son habileté, et avec ces outils je ferai de ma race le plus fier segment de votre société. Je verrai nos jeunes braves et nos chefs siéger aux chambres et au gouvernement, guidant et guidés par le savoir et la liberté de notre grand pays. Ainsi éclateront les barrières de notre isolement. Ainsi, les 100 années à venir seront les plus fameuses années de la fière histoire de nos tribus et de nos nations.